Kua whakahokia te tūpāpaku o Daniel Stoneham ki tōna whānau. Ko Stoneham tētahi o te tokorua i toromi iho i te moana o Pupuke i te raki pae whenua i tērā wiki. E kaniāwhea ana te nākau. E kawea nei te tūpāpaku o Daniel Waata Stoneham ki tōna ūkaipō. Mai te tīmatanga o tēnei parekura, tēnei parekura, e tino aroha ana te whānau. Nō te pō tonu rā te tūpāpaku i whakahokia mai ai ki te whānau. I kawea mai ki te marae o Manurewa i te ata nei, Koinei hoki tētahi o ōna kāinga whakatipu. Kaha ia, pakari hoki ia ki te mahi i ōna mahi i roto i te, te marae. He 33 noa iho nā tau ka riro. Ka mahue iho ko tōna hoa ranatira me ā rāua kōtiro tokorua. He tangata tino pakari ki te mahi i ana mahi ahakoa te mahi, kaha tonu ia ki te mahi i ōna mahi. He mea ohorere ki te whānau i te ronohana i toromi tā rātou tama i te Rāmere kua taha atu. Tokorua i mate ki roto i te roto o Pupuke ki te raki paewhenua. Ko rāua ētahi tauira nō te kura ruku o Helix. Kotahi wiki e toe ana kia mutu āna akorana, enari he mahi e kore rā e tutuki. Kīhai rawa mātou tino mōhio ka pēnei ai te mate a Dean. Nā tana kaha hoki ki te whai atu ki tēnā, ki wana mahi, tēnei momo mahi, te ruku, te rukuruku, tana ngākaunui ki te rukuruku. Ka haria te tūpāpaku ki te marae o Pā Te Aroha ki Whirinaki. Hei te Rāmere ka nehua ki te rua kōiwi o ōna mātua tīpuna. Rapaera Tāwhai, Te Karere.